Azul fell-awen tura. Ini-ak yella yiwen zik-nni d asekran, ini-ak yettali-d akka am akka deg Tezmalt ar dagi. Ini-ak yetteddu ikess anku-ines akka deg tqerɛet-nni n ccrab, ini-ak yetbeɛ-it-id uɣerda deffir, netta yecc ma yejɣem akken mi tewzeɛ tiqit ar lqaɛa. Ini-ak ixemmem akka yettabaɛ-it-id uɣerda-nni ijeqqum, après iceɛceɛ uɣerda-nni yid-s. Ini-ak yelḥeq-d ɣef yiri deg yiwen uxxam, ini-as winna, ini-as, hey, ini-as acu i tettɛeggiḍ, ini-as ɛni tsekreḍ kan dayen? Ini-as ma d ṣṣeḥ d argaz tettṣubb-d anna. Ini-ak après ziɣ aɣerda-nni yecceɛceɛ, yenṭeq-d, ini-as ma tesɛam amcic glut-iyi. Ini-ak yella yiwen, ini-ak yewwi-d taqerɛet n ccrab, iruḥ ad tt-isew deg unat akka deg udrar ɛli, ini-ak ixemmem akka tt-id, tebran-d agarru. Tebran-d agarru, ixemmem akka gina ad ibren agarru, ini-ak truḥ-as tqerɛet-nni. Ini-ak yeqqar-as, ya ɛemmi Crif, a sidi Ɛmer Crif, a sidi Ɛmer Crif. Ini-ak teɣli ruḥ mmen ixemmem-as akka. Ih ya Crif.